Y llwybr welwch chi ar y map yma ydy'r un mwyaf hygyrch. Maes Parcio'r Hwb Lles ydy maes parcio'r byd dŵr sydd wedi'i leoli ar stryd Gaer. Mae yna ddigon o feysydd anabl ac, fel y gwelwch chi, mae parcio blaenoriaeth ar gael i ymwelwyr y Hwb Lles. Mae trwyddedau blaenoraeth ar gael o'r Hwb Lles ac mae'n rhaid ei dangos yn glir. Mae'r llwybr o'r maes parcio i Mynedfa'r Hwb Lles ac ychydig o lethr i lawr iddo. Mae menciau pren tu allan i'r Mynedfa. Wrth fynd i mewn i'r Hwb Lles, mae'r drysau'n agor yn awtomatig, ac mae yna ymyl bach dros y trothwy. Cymerach ofal o ble mae'r drysau'n agor. Mae yna garped tywyll resog yn y Mynedfa. Mae hefyd ddewis o Cynhyrchion Iechydol gall bobl helpu eu huniannu, os oes angen. Welcome to the Wellbeing Hub. My name's Stacey and I'm the Wellbeing Hub Manager. I'm Harry and this is Nick and we're the Wellbeing Hub Advisors. The Wellbeing Hub is located in Wrexham City Centre on the ground floor of the newly refurbished Crown Buildings. Our aim is to provide a wide range of activities aiming at prevention, helping people to achieve happy, healthy lifestyles for as long as possible. Nick and Harry are on hand to provide information, advice and guidance on a wide range of wellbeing services. We are a warm hub, so feel free to pop in for a coffee and a chat about what wellbeing means to you. Let's have a look around. Hwn yw Ystafell Cyfarfod 2. Mae ar gael i'w harchebu gan sefydliadau statudol neu'r trydydd sector. Mae bwrdd cadeiriau hefo breichiau a monitor ar gael. Gofynnwch os ydych angen cadair heb freichiau a fedrwn ni trefnu hynny. I adael yr ystafell, mae yna fotwm gwyrdd wrth ymyl y drws. Yn yr Ardal Gymunedol, cewch hyd i iPads gallwch ddefnyddio i fynd ar-lein i gael hyd i weithgareddau yn y gymuned, i gwblhau ymarfer ar-lein neu yn syml i gwblhau ffurflen ar-lein. Mae'r Ardal Ymarfer yn le gwych i sefydliadau a grwpiau cymunedol i gwrdd â rhedeg gweithdai a sesiynau ymarfer. Mae sgrin glydadwy ar gael gallwch ddefnyddio os oes angen. Mae'r ardal gwybodaeth i deuluoedd yn wych i rieni a phlant sydd efallai angen adloni plentyn mewn cyfarfod neu os ydynt yn mynychu sesiwn. Mae'n angenrheidiol bod plant dan oruchwyliaeth. Mae Ystafell Gymunedol 2 yn ardal gallwch archebu i'w ddefnyddio ar gyfer gweithgareddau a phlant neu babanod. Mae digon o deganau ar gael i'w ddefnyddio. Mae yna gegin hefyd wrth ymyl yr ystafell gyda'r mwynderau arferol. Gallwch newid uchder yr hob a'r sinc i'w gwneud yn fwy hygyrch. Mae yna flanced dân wrth y drws.
Mae Ystafell Gymunedol 3 yn le arall gallwch archebu hefo byrddau a chaderiau. Mae cynlluniau Ystafelloedd yn addasadwy gyda threfniant cynt. Mae yna sgrin glydadwy a sgrin ringweithiol fawr wedi ei osod ar y wal. Nid oes freichiau gan y caderiau ac mae llefydd eistedd ychwanegol ar gael os oes angen. Gallwch gyfuno ystafelloedd cymunedol 2 a 3 i mewn i un ystafell fawr drwy symud y parwydydd. Mae Toiled ag Ardal Newid yn Ystafell Gymunedol 3. Fel gallwch weld, mae cor-tynnu mewn argyfwng, un wrth y sinc ac un wrth y toiled. Os geith y rhain eu tynnu'n anfwriadol, mae'r botwm aelosod wrth y teclyn codi. Gallwch newid uchder y sinc drwy ddefnyddio'r rheolwr o'r bell ar yr ochr dde. Mae yna 2 doiled, mae gan un ohonynt osodiad bide a gallwch newid uchder eu chychder hefyd. Mae yna drac teclyn codi ar y nenfwd, mainc newid a chawod. Mae hefyd canllawiau bachu wedi ei gosod o gwmpas y sinc a thoiled yn ogystal â rheiliau sy'n gostwng wrth y toiled. Mae hefyd mat newid baban sy'n plygu i lawr. Gallwch fynd i'r ardal chwarae agored trwy Ystafell Gymunedol 2 ac mae ar gael i rywun sy'n archebu'r ystafell. Mae gan yr ardal chwarae llawr diogelwch rwber, ardaloedd chwarae aml lefel ac ardaloedd synhwriaidd i'w fforio. Mae hefyd bwrddiau calch a bwrddiau gwyn o gwmpas y perimedr. Gallwch gael hyd i'r Allanfa Dân trwy Ystafell Gymunedol 2, trwy drws a ddangosir a thrwy'r Allanfa Dân a bar gweithio. Mae'r Man Ymgynnull Tân wedi ei leoli yn y ardd heddwch tu ôl i'r Hwb Lles. Ceir y Larwm tân ei brofi bob dydd Llun am 10 o'r gloch ac mae'n swnio fel hyn. Mae'r hefyd goleuadau'n fflachio uwchben y larwmau i rybuddio pobl a niwed cliw. Defnyddir y Cibynnau yn yr Ardal Gymunedol ar gyfer sgyrsiau tawel i greu ardaloedd mwy preifat wrth drafod ag un o rhagor o sefydliadau sy'n defnyddio'r lle. Enghreifftiau o rai o'r sefydliadau sy'n defnyddio'r lle ydy cymunedau dros Waith sy'n rhoi mentora a chyngor un i un i'ch helpu chi i mewn i gyflogaeth
addysg neu ymarfer. Mae'r Hwb Lles hefyd yn gartref i'r Gwasanaeth Gwybodaeth Teulu Wrecsam, sy'n rhoi cyngor ac arweiniad i famau, tadau a gofalwyr plant a phobl ifanc o feichiogrwydd hyd at benblwydd 20 bed y plentyn. Mae'r prif doiledau wedi eu lleoli tu ôl i ddesg y dderbynfa. Mae yna 3 doiled yn rhywiol a thoiled arall ag ardaloedd newid. Mae gan y toiled ag ardaloedd newid toiled a sinc gallwch newid uchder, canllawiau bachu sy'n gostwng, canllawiau bachu wedi i gosod, teclyn codi ar y nenfwd, maink newid a chordiau tynnu mewn argyfwng. Mae yna hefyd mat newid babanod. Mae gweithwyr meddygol proffesiynol yn defnyddio'r Ystafell Clinig ar gyfer apwyntiadau. Mae caderiau heb freichiau yn yr ystafell ac, i adael, mae botwm gwyrdd ar ochr chwith y drws. Mae Ystafell Cyfarfod 1 yn ardal arall gallwch archebu ar gyfer sefydliadau trydydd sector a statudol. Mae ganddo soffas, cadair freichiau a bwrdd a chaderiau gyda breichiau. I adael, mae botwm gwyrdd ar ochr dde'r drws. Mae gan yr Ardal Disgwyl rhagor o soffas, cadeiriau breichiau a chaderiau. Os nad yw'r cadeiriau yma'n addas i chi, gadewch i aelod o staff wybod gan fod rhagor o gadeiriau ar gael ar hyd y safle. Mae bwrdd coffi o flaen y soffa gornel a rhagor o daflenni gwybodaeth. Mae yna ffwrdd yn llawn o gemau a phosau. Mae te a choffi ar gael hefyd. Mae'r ystafell synhwraidd ar gael i'w archebu gan bobl gyffredin am sesiynau hanner awr. I wybod mwy am argaeledd ac i'w archebu, cysylltwch â'r Hwb Lles. Mae gan yr ystafell synhwraidd ddrws mwyllydan i ganiatau mynediad ar gyfer cadeiriau olwyn, cadeiriau pŵer neu gadeiriau gwyllo dwbl. Mae yna declyn codi ar y nenfwd a weithredir gan reolwr o bell. Mae amrediad eang o oleuadau synhwriaidd a nodweddion sy'n mynd gyda cherddoriaeth ymlaciol i greu ardal dawel i'w fforio. Os mae'n well gennych chi ddefnyddio cerddoriaeth eich hunain, gallwch ddefnyddio Bluetooth o ddyfais eich hun.
Mae mwy o deganau ar gael hefyd os oes angen. Mae'r caffi yn ardal wych i gwrdd â phobl. Mae yna ddigon o seddi a rhagor o gadeiriau pren caled gydag a heb frechiau a soffa. Mae cadeiriau uchel hefyd ar gael ac ardal chwarae feddal yn y caffi. Mae'r gegin yn Ystafell Gymunedol 1 yn gwbl hygyrch a drysau llydan i ganiatau mynediad i gadeiriau olwyn a chadeiriau pŵer. Gallwch newid uchder y sinc a hob os oes angen. Gallwch weithredu rhain drwy botymau ar blaen yr uned fel y gwelwch. Mae Ystafell Gymunedol 1 yn ardal agored fawr a bwrddau a chadeiriau. Mae yna sgrin fawr glydadwy a bwrdd siart troi. Mae hefyd llenni sy'n rholio i lawr ar y ffenestri. A thoiled ag ardal newid arall wyth y drws i mewn i'r ystafell. Mae bachau i roi eitemau personol ar y waliau yn y toiled a'r ardaloedd newydd, a mat newid babanod sy'n plygu i lawr a bin clwtshau. Sinc gallwch newid uchder drwy ddefnyddio rheolwr o bell ar ochrau'r sinc. Mae hefyd canllawiau bachu wedi i gosod ar ddwy ochr wal y sinc. Mae swchwr dwylo a dosbarthwr tyweli papur ar y wal wrth y sgrin preifatrwydd sy'n plygu. Mae yna declyn codi ar y nenfwyd a weithredir gan reolwr o bell. Gallwch newid uchder y toiled ac mae ganddo nodweddion byd-e a chanllawiau bachu sy'n gostwng a chanllawiau bachu wedi i gosod o gwmpas y toiled. Mae yna Cynhyrchion Iechydol ar y silff ar ochr chwith y toiled uwchben y bin iechydol. Mae yna gawod ar ochrau'r toiled a mainc newydd sy'n plygu i lawr gall newid uchder ar y wal gyferbyn. Gallwch ysgogi'r cortynnu mewn argyfwng mwyn rhybuddio'r staff eich bod angen cymorth. Os geith hwn ei dynnu'n anffwriadol, gallwch ei droi ffwrdd yn hawdd drwy ddefnyddio'r botwm aelosod wrth y teclyn codi.
Mae hefyd Allanfa Dân a bar gwthio o'r caffi i blaen yr adeilad sy'n hygyrch i ddefnyddwyr cadeiriau olwyn.